Ki khubor ka bate si TV. Pindon kam da ka Mahindra Power Roll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Menteri Ketenat Tourism jangka Sorkar Jylla buat polling do. Ulaong baka Sorkar kan sa Aiti, Syakaan. Ya Kiba Haïing sem jong Raja bat ke Sonam Raguvanshi namar baki kenthok palat put ya ke Sorkar bat ba kila Pynthohbria lai phojat ya kini ke Jylla jongi bat ketaru hakapor baki pulit kidang trish tom banwat ikitiki arngut ksyukurem bat wat hadin balalap ya kamet jong Raja ru bat kumju ru hakapor badang wat ya ke Sonam namar ba menta barok kila pau syai kedar bakam dei ke jing bakla jong kinong Meghalaya handai ke dei ke jing le hi ke jongki ke jing job jong ke Jylla bat ba Jylla juga, but I play, I mau nikong play, kecing persian, ban Pynthohbria, ya kita jom bersuara, jom Jylla juga, kami sem lalongkam, di kedai itu kecing job, jom police department, bila sipit kenal ya ke interview, kadang light dan mencisi. Apa orang pengidan ya ke polis department ke Haïing ke larkam ke jinglam yang DGP ke state but SP jom East Khasi Hills ini dia officer betray shitong betray minat di bunga Sorkar Jylla kan kini ke jingsan kaba Jylla dan kamha kaba benpau syairu ka kamtam katu kani na national media Kiba la tu Kiba dipenjot ya ka tengjo ka Meghalaya nang ba kan benput no ya ka jikyu jiksan jo ka Jylla kamtam jo ka tourism sector di bunga Jylla ka Sorkar begitu baru juga ya dalam yang saya selok baru Chief Minister dan kami dari kan semua kejam benda waktu itu kita Pynthohbria benbut nam jadi ingin semua kisah jam kita ide dan nanti juga dan pencidam buat saja lagi di kadang ke kot kubur ke long times ke baong babali ki melam daki guide andre ki breu ki batku penyap breu ki khat mu yu tong guide bawle ki buat lang ki ti nak ta kadau ke jing shngai jong ki nong let nang wan kam dei tang ticket kli jong ka Sorkar ka dei ru jong ki visitors ki guide ki don hakeleng haki living bridges jongi haki homestay jongi ki guide ki la troaru ban buat bersenran di kita ki argut andai ki kentat kita ke bangila mele de don ukut alat ubah ngimla manjam kalau nak envision ya ka privacy juga. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs. This is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.